Political temperatures soared in the 22 Kathalia Rajapur Mirza constituency as MDC Padma Lochan Tripura led a foot march ahead of the upcoming ADC elections. The rally, which began at Kalapara in Monu ADC village, saw hundreds of supporters parading through hilly terrains with party flags and high decibel slogans. Vande Mataram. Vande Mataram. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Jai Jai Mata. Jai Jai Mata. The MDC, accompanied by Janajati Morcha state member Rambabu Riang and other senior BJP leaders, held door-to-door interactions with local residents to understand grassroots issues. 10 voters from three families deserted Tipra Motha to join the BJP. They were officially welcomed into the party fold by Padma Lochan Tripura. Tabuk 2026 phai tongo takhuk tai bukhuk song. Ei 2026 o borok je tatal kok sai khomota phaimani, aboni joggo jobab 2026 o chwng ADC nirbachono vote rwinai. Bharatiya Janata Party no chwng kwbang vote rwinai. Ei Tripura rajyo chwng khomota ma tongo takhuk tai bukhuk song. Tam saka borok, puila jati ulo party. প্রথম কে NGO, আমরা কোনো party রাজনীতির সাথে আমাদের কানেকশন নেই, আমরা এনজিও করো। এরপরে puila jati ulo party. এরপরে Greater Tipraland, Tiprasa Accord, ওই দাদা যে বলছিল one last fight. এরপরে কি হয়েছে? ওই এডিসিতে সরকারে আসলে হবে না, রাজ্যের বিধানসভার মধ্যে এমএলএ পাঠাতে হবে, সেখানে জনজাতিদের জন্য সেখানে প্রশ্ন, দাবি রাখতে হবে, প্রশ্ন করতে হবে, রাজ্য সরকার থেকে ছিনিয়ে আনতে হবে সুযোগ সুবিধা। কিন্তু সেখানে এই রাজ্যের জনগণ, এই এডিসি এলাকার জনগণ, রাজ্যের ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণ, জাতি জনজাতি মিলে তাদেরকে 13 জন এমএলএ বিধানসভাতে পাঠিয়েছিল ত্রিপুরা মথাদের এমএলএ, ত্রিপুরা মথা থেকে। আজ পর্যন্ত 3 বছর, 2.5 থেকে 3 বছর হয়ে গেছে, আজ পর্যন্ত জনজাতি এবং জাতির জন্য কোনো কথা বলেনি এই ত্রিপুরা মথার এমএলএ যারা রয়েছে। O MLA rok tak porjonto Tipra Motha kuno kok thaisa mani samani kwrwi. Aboni pore teibo saka. Bidhan Sabha o MLA wngmani bai wngya. MP bo ma khlainai. MP hwnkhe bo Maharaja ni bibi. Maharaja ni bibi Kriti Devi Singh no ri rohorkha MP samoi 2024 tabuk 2026 2 bosor wngkha. Ei Tripura rajyo ni bagwi, Tiprasa ni bagwi kok thaisa bo samani kwrwi takhuk tei bukhuk song. Buino khe sao thansa wngdi, thansa wngdi, thansa wngdi. Kintu chini Maharaj ni poribar, Maharaj khe Tipra Motha khlaio. Bibi bai buma hingkha khe Congress khlaio. Bini bibi okra hingkhe BJP khlaio. Buino khe tamo sa? Thansa wngdi, thansa wngdi hinwi sao. Bini poribar si thansa kwrwi hingkha khe buino bai khe thansa wngdi hinwi sa takhuk tei bukhuk song. Abono hino thokai. Abono tamo he? Abono hino thokai. Abo thokokmani se. Nono mita nang phunukmani se. Nono tatal samani se. Nono uansukwi naidi takhuk tei bukhuk song, abo kubui de kubui ya. Thik mo hai o dolo jesuk je borok tongnai, jesuk je neta, bo joto neta no kok tatal sao, joto neta no Tiprasa no thokogo, joto neta no Tiprasa ni bagwi hamya samung tangmo ta, takhuk tei bukhuk song. Chwng bai jokhon swngjak hwnkhe, rajyo sarkar hajar hajar rang koti taka rang romani biyang thang, tamo development khaiya, ADC elaka tamo rasta kwrwi, ADC elaka tamo twi kwrwi, ADC elaka ni borok tamoni nok manya, ADC elaka ni borok tamoni rasta manya, toilet manya hwnkhe joto thansa hinwi sao, takhuk tei bukhuk song, joto thansa. Thansa khlainai. Bui khe thansa khlaio, borok khe tin tala, char tala building tisao. Bui khe thansa wngwi vote rwo, borok khe Scorpio gari paio. Bui khe thansa wngwi vote rwlaio, hamjagwi dophano hamjagwi, borok khe Thar gari pailaio. Bui khe hamjagwi vote rwo, Tiprasa ni bagwi, jati ni bagwi hinwi, borok khe Delhi o flat paio. Bui khe hamjagwi Tiprasa ni vote rwo, chini bagwi kok sadi hinwi, borok khe o Shillong o thangwi, o Thailand o thangwi borok khe tamo khlai picnic khlaio takhuk tei bukhuk song. O Singapore moto jaga thangmani borok mwsalaio. Borok o je samani kok moto tin das rok thwnglai pho, chuwak nungwi bulai pho. Abo tei sima si kwrwi kha takhuk tei bukhuk song. Obo dolo tai masa neta wngkha i Kathalia Mirza Rajapur Tipra Motha ni neta. Tai masa neta khe sabo, borok dolo i Kathalia Mirza Rajapur ni tai masa tongo. Tai masa tamo sadi ma. Waisa chibuk chir hai kosom wngjak. Sengari bo kaham khe phaiya, pasri pasra phai Waisa kosom wngchajak bo waisa sima chwla hai. West Indies ni Negro no kosol. Buile borok kwthangni mungwi se beneficiary khlainai sujuk subida nangya. Bole bini busi thwimani no puito kuthwini bumungwi puito se beneficiary khlainai borok sujuk subida namano. Aswk tai ta phari Tipra Mothani neta rok. Borok kuthwino puito kwthang khlai mano Tipra Mothani neta rok aswk kolakar aswk phari. Borok kuthwino se borok kwthang khlainai. Buile jara ha saka tongwi tongnai neta rok, kormi rok, aswk hamjagwi tongkha, hamjaknai jati rok, hamjaknai party rok. Borok se sujuk subida maya. Bole buphani bumungwi nakha. Bupha nakha no nakha tai. Busu kuthwi bumungwi puito no beneficiary khlaina mankha aswk neta phalmano kake. Bono te bahai khe bono biswas ang sadi. O je da Porisod kaisa kok samani. Buile wak wahan bepari, tohan bepari, buile wak tamhin a bepari, ri dukandar, keba baje mal dukandar, keba tamhi sobji dukandar, keba tamhi, tamhi it phalo, cement phalo, buile keba tuk dola phalo, ri dukan si phalo. Bole borok kwthangno si romwi phalo. Ang norokno tini guarantee ri sai galang thangkha. 2026 tabuk le ADC election o bongni choba tamo wngsinai sai de man, nini Greater Tipraland ni choba kwrwi kha. Nini thasing samani puila jati ula party abo kwrwi kha. Tabuk nini wngko Tiprasa Accord aboni choba toba kuno kwrwi kha. Tabuk ADC election ni jora o hwnkha khe bongni choba tamo wngnai hwnkha khe MDC seat seklaimani choba. Abo wngnai no wngnai, tabuk ang pailaijak. আমি যখন তিপ্রা মথাতে আসিলাম, তখন থেকে আমি শুনাইছি, 2026-এ যদি আমি যদি টিকিট না পাই, দেখা দিব। তো দেখা যে দিব, কেমনে জানি দেখবো বাবা, এটা হেরাই যাবে। একটা একটা সিটে আমি তখন একটা হেরার একটা বুদ্ধিও দিছিলাম, তোমরা ওখানে একটা বুদ্ধি, একটা কাজ করো, এই এডিসি ইলেকশনে কমসে কম একটা কনস্টিটুয়েন্সিতে যাহাতে 10 জন করে দাঁড়াইতে পারে, এটা একটা বুদ্ধি করো। Thik ya diba, joto se seat nango hwnkhe, joto se thansa bo tongnai, joto seat bo nango hwnkhe, komse kom kaisa seat o 10 jon bachawi manai jak hwnkhe, 6 mas, 6 mas kore khaite parbo to na, 10 jon jodi darai. 10 jon jodi daraile 5 bochor miyad thakle, oi 6 mas, 6 mas kore to khaite parbo. Taile to motamuti jhogра kombo. Kintu eta to korte parto na. Aboni bagwi 2026 ADC election ni borokni choba hwnkhe MDC seat seklaiwi bulaimani choba wngnai. Tabuk kwbangmano, kwbangma jagani joto constituency o no. O jaga o pachjon neta tongkha khe pachjonni seat er dabi da. ভিতরে ভিতরে কইতাছে। এখন সবাই মিল নাই কিন্তু পাঁচজন ব্যক্তি কেউর কাউরে মিল নাই। কোন সময় আমি সিট পাবো? আমি যদি সিট পাই আর চারজন মিল না যাইবো গা, হেরে কেমনে ফালাইতে পারে? তুমি যদি পাইয়া যাও গা, আমরা চারজন আবার মিল্লা যাবো, তোমারে কেমনে ফালাইতাম? Tabuk abo hai planning choli tongo Tipra Motha o to. Aboni bagwi chwng borok je choliman choli tongthung, tei kaisa oroni bini Negro neta ni kam hwnkha khe, ওই নিগ্রো নেতার একটা কাজ আছে, আমি প্রায় সময় ফেসবুকে দেখি, হ্যাঁ, লোক পাঠায় রাখছে মনে হয়, কাউরা কাউরা 100-200 টাকা দিয়ে লোক পাঠায় রাখে। এমন কোনো বিজেপির মিটিং হইলেই, হের এরিয়াতে মিটিং হইলেই কাউরে 200, 300 বা 500 টাকা দিয়ে ইয়ে মিটিংয়ে লোক পাঠায় দেয়। যখন ওই মিটিং শেষ হইব না, মিটিং শেষ হয়ে যখন চেয়ার খালি হইব, তখন ফটো তুলে হেরে পাঠাই দেব। তোমরা দেখো, বিশ্বাস না করলে, বিশ্বাস না করলে এই নুগরু বেটার ইয়ে খুলে দেখো অ্যাকাউন্ট। আজকে এখন চেয়ার ভর্তি তো না, বিকালে দেখবো ওই ব্যক্তির পেজে দেখবা চেয়ার খালি। ওই পদ্মলোচন ত্রিপুরা গেছে এখানে meeting unsuccess. Bini abo hai mang kam bole, bechara, bechara rite aro kaj baraitase. Tokon ehane hajira loye pathai rakse ehon. Bini meeting nangkhe bo hajira mari hwnkhe bini khe khotiya diba na, kwrwi kwrwi tension. Ar tension diyo na kemo. Hwnkhe abono tabukni o jorao jodino khlainani hwnkhe Bharatiya Janata Party naikha hwnkhe o Jamatia parano bo haino nini o sohor hai kheno poriborton khlai rimano. Hai diba? Narendra Modi ji sai tongo bole direct no. भाइयों बहनों, मैंने smart city बनाया, अभी स्मार्ट गांव भी बनाएंगे. Ni sai tongo, chwng tang bo bai tongya tongna. हम लोग भी रहेंगे. Hai diba? Tongnai je chwngbo, chwngbo borok bai tongnai. Aro je thansa, thansa hwnai rok, norok nai nai di. A, B, C, D, joto paini suka. Bo jora khe bo TUJS bo, bo jora khe bo tamo bo, bo jora khe bo IPFT bo, bo jora khe bo INPT bo. ও INPT, তারা অনেক সময় এক লগে কইলে আমি তো মনে করি, আরে, এখানে গেলে পিঠ ভরে যাবে। INPT, এটা এমন, এমন হয়ে যায় না? INPT hinai rok, pit pit elai tonglai borok bai borok. Abo hai kheno cholilai tonglaio, borokni kam borok cholilai tongthung, chwng 2026 o. Ar aboni bisingo norok bwswk jora gorbo wngya saimaya, তোমরা কতটুকু গর্ব করো জানি না। আমি সামনের দিকে কইতাছি না, আমি পদ্মলোচন ত্রিপুরা এমডিসি হিসাবে আমি হেরে লইয়া গর্ব করি। হের এরিয়াতে কোনো এমডিসি, কোনো মথার হোক বা বিজেপির হোক, সবচেয়ে বেশি mane manwi rikha hwnkha khe Padmalochan Tripura. Hai bini bagwi kaisa yapha khoroknai phan. Mane rikha hwnkhe bwkha bai. দিলে দিল সে, মানে মনের থেকে দিতে হইব। আমি কইলাম না, তিপ্রা মথার এক পুতলা সুতারে আইনা, আমি নিজের চোখে দেখছি। এক পুতলা সুতা আনলে এখান থেকে এই তখন ডাইরেক্ট নিও না, ঘরে আনতে হইব। আইনা এক পুতলা থেকে তিন ভাগ করে, তিন ভাগ করার পরে সুতা পর্যন্ত তিন ভাগ করে দেই, এই হারিলে এরকম লোকসান হয়ে গেছে। Hasing saya diba, wngkha da Rabindra chirikmani, agi CPM rok inkilab zindabad, zindabad, tumra sob bad, wng sao wngma hai. Tabuk khe borok khe income zindabad, income zindabad, income mang khainani. Nono khwtwng motha sao se, khorok tamno bagwi nani hwnkhe ba, baki borok income khainani lama no naituk khna bwle na. Thansa, thansa, thansa hwno, aro mungsa kwrwi kha. Thansa abo paikha pura ses, finish, o 2026 no finish. Actually borok jodi no uansuk kha hwnkha khe paina sina. Haiya da? 2023 এ, 2023 তো হয়েছিল। Actually আমার মতে তো তিপ্রা মথা পুরো শেষ করে দেওয়া দরকার। এরা নিজের থেকেই। কেননা আমার আগের বক্তা বলল না, পয়লা জাতীয় হলো পার্টি বইছে, এরপরে তিপ্রাসা থানসা, এরপরে 2023 এ একটা স্লোগান আসলো জানেন নি? Last fight. One last fight. এইবার একবার দেখো, লাস্ট ফাইট করে দেখো। হ্যাঁ, লাস্ট ফাইট কোন সময় হয়? প্রথম যখন দেখি আরম্ভ, বাংলা ফিল্ম দেখলে আরম্ভ, এরপরে মধ্যাহ্ন, এরপরে লাস্ট ফাইট ইস্যু টাসান করতে করতে মিঠুন চক্রবর্তীরে দেখি তো, হ্যাঁ, আমি জলধারা সাপ নয়, আমি কোবরা, মারবো এখানে, লাশ পড়বে শ্মশানে। ওই যে এখন টিস্যু টাসান তৈরি হয়ে যায়, ওয়াহে last last fight, ইয়া দিবা? লাস্ট ফাইট এমন তো হয়, মিঠুনের একটা কি ফিল্ম জানি, দা ফাটা কেষ্ট বোধহয়, ফাটা কেষ্ট। হ্যাঁ, আমি জলধারা সাপ নয়, আমি কোবরা, কোবরা, মারবো এখানে, লাশ পড়বে শ্মশানে। লাস্ট ফাইট দিতে দিতে টিস্যু টাসান, টিস্যু টাসান, এরপরে দেখি সমাপ্ত। বই শেষ হয়ে যায় তো, ফিল্ম শেষ তো। তাহলে 2023-এই যদি one last fight কইলে, আবার এখন কি লেগে চিলাইতেছে বাবারে? হ্যাঁ? আমি তো লাস্ট ফাইট কইয়া ওই লাস্ট ফাইট শেষ মনে কইরে আমি তিপ্রা মথা ছাইড়া আইছি। ছাইড়া আইছি। Reported by Bikram from Santi Bazar, Chini Khorang.